Hello, it's another day, another day to be thankful and grateful to our living God. The Word of God says in Romans chapter 3, verses 23 to 24, "For all have sinned and fall short of the glory of God, and all are justified freely by His grace through the redemption that came by Christ Jesus," koina mohan Isor la kotha para janibo parise. Mohan sob bi Isor laga bhal napunchi ho jaise. We are sinner and mohan sob bi Isor la bhal napunchi ho jaise. Hoile bi Jisu Krista to mohan ke justify kuri dise. Jisu Krista pra he mohan ke khemai kuri dise, aro tai morom kuri kena tai laga anugraha dise, that is Christ Jesus. Isor Jisu Krista pra he ahi kena mohan ke redeem kuri loise. Isor Jisu Krista pra he ahi na mohan ke bachai loise, aro tai laga anugraha di dise mohan ke. Eneka hoi kena mohan ke save kuri dise. Mohan papi manu ase, hoile bi mohan laga pap khemai kuri di kena tai he mohan ke bachai loise. Ekdam morom kuri kena mohan ke anugraha di kena, ekdam grace di kena mohan ke bachai loise mohan ke. Therefore, we need to live out Christ in our life as we are a redeemed person, as we have received the grace of God, as we have received justification from Christ Jesus, through Christ Jesus, redemption through Christ Jesus. We need to live out Christ Jesus in our life. Etu koa nisna mohan papi manu thakise, hoile bi Isor morom pra tai laga bacha Jisu Krista ke he pathai kena mohan ke justify kuri dise. Tai la grace bi ekdam freely, ekdam lavishly mohan ke la koina ekdam dam pra kinya nohoi, puisa pra kinya nohoi, kote pra bi kinibo napare laga anugrahat aro morom to mohan ke di dia laga. Etu karne Jisu Krista logote mohan ke di dia laga. Etu karne mohan, let us live out Christ in our life. In whatever things that we do, let us portray Jesus in our life everywhere that we go. Aji to mohan praise and worship team khan, mohan church and full set nai mohan, hoile bi mohan yate mohan la association bitor te Aja Kahi koina Mother's Prayer koina etu church lo ase, jaga jaga te jai na, to mohan ke praise and worship karne matise, to mohan jabole ready kuri na etia moi la sathi la gari te jabo aji to, sathi pra he ahi na mohan ke uthai kena jabole ase. So rasta bi bia ase, hoile bi etu karne moi la gari rakhi di kena tai la gari te ja ase. So I'm leaving my children, my family at home, my babies and my wife, my family at home, and I'm, mohan ja ase tate, aro aji jabo, and then kali ahibo. So one day tate one night spend kuribole ase. So let's go together. Ghuma ase ekjon to, ekjon to tala aunty bukhi ase. So I'm leaving them behind. Smile kuri ase saida. Bye bye. Yate bi ase. Ke baby ke lole ase, apni la face na lobo. Turn kuribi. Sir ahi jaise. Hello, kadak. Sa tum ja do. Ke, ghuma ase ekdam bhal. Okay. Ghuma ase ekdam bhal. Bye. Bye. Okay, bye. Ase. Bag khan. Mola pouch bi ekdam pink. Maiki la pouch he chola ase. Thank you. Nyalo. Sobji girile noho de. Rasta te bhat khabole ase aji to. Hey, ki banai na ase che? Kada ke to. Chalo. Last time na. Chalo. Bye bye. Thank you. Oho. Idun kan ko pe kibi ne? Idun kan ko le? She, mama, ye chela lo she. Tai la loise to tai already. Yate rakhi dibo na. Cho thane we. Waso thonga lo tai la saman dali na. No la. This one, your bag. Oh, hoi. To yate rakhi dibo. Apana. Chalo. Okay. Chalo, bye. Bye. Aha. Oh, aji to Bolero te bohibole ase. Sati Bolero kina pichete moi bohi nai. Yes. Hello, sir. Hello. Chalo. Oh, etu ki kuri ase? Bakery kuri ase, duijon. Gana bajao. Gana. Ahi jaise, sab la ghor te. Sob bi ready, tayar. Hello, sir. Pratna kuri loi na etia move kuri ase, aro tai bi tai la maiki chari na ja ase, eman mon dukh lagi ase, hoile bi kali ahi jabo koi ase. Aro mache, mache. Bas. Bye bye, bye bye. Dimapur isi na nyo. Kong isi na. Etu apni hairstyle sabole laga karne rakhi ase. Oh, hairstyle sabole karne ek bar kuri loi na. Hairstyle change kurisile, eman young dikhi ase, moi la bro ki ase etu. Move kuri di ase de. Etia paracetamol kini loise, sob bi rasta te ki ki hoile nohobo koina. Aro etia ghor para move kuri di ase. Rasta khan bi dekhai dekhai na jabo. Aro rasta te bhat khabole ase, aji toh eman interesting part toh rasta te bhat khabole ase. Sob bi nijor nijor la tiffin kina banai ase najane. Kunba toh pathor pakai na anibo de ase. Ghor te taste, ghor la saman taste ase hoile pathor fry kurina anibo ase tai. Secondary khan sports kuri ase toh. Etia tel dalibole aru gunda ase de etu. SLX le 250 liter nyo. Ha. 250 liter nyo Bolero te hile. 40 plus ase na ki na? 45. 45 liter. Din bi eman pleasant aji toh. Sun eko nai. Aro thanda ase. Logo rasta te khabole karne. Hello. Suka mangso ase na nai? Etu ekla pabo? Packing kuri dibi. Duita plate. Acha. Chasinga. Nshua shirt lo. Oh, oh. Rasta toh eneka ase. This time toh manu khan sob bi ophale highway khuli dia para tate phale jai ase. Toh phale toh gari eman na thaki na ase. Auto bi, auto bi. Are bohi na bhat khabo hoisile. River side bi yate ase. Ki don tuet le ki shila mo. Achu che che thia cha don te thi sa na. Abi pha cha ma. Chalo. Etia bhat khabole karne serving table ha. Kati ola te. Aya. Eh, wasolo pathor fry kuri ase. Wari ching, wari ching. Ona. Etu ekla ni ase hotel la kina hobo. Moi la saman toh pura pink pink ase o. Maiki para koise. Chanenri. Oh, etu apuna ase naki? Apuna yate ase. Hey, hey, first class. Apuna, enya. Sila ne ba gari bo nyus la. Isa se. Ale kiri na. Ale kiri na. Hello. We give thanks to God. La guitarist para koise, etu tu cup dangor la ase koise. Moi la maiki chu. Ila item alag alag ase, etu tu ki ki suka mangso ase. Pork, anda. Suka bhat bi ase. Suka bhat. Aro etu tu mangso pickle, anda fry. Ekjon. Ekjon ni ekjon. Aro, sir, sir, no, etu special anise ekdam. Nchora nyu koi de. Nchora nyu, nchora nyu. Mohan to nchora nyu koi de. Etu ki asile? Nyu nyu che. Kata ghas la worm ase etu. Wood worm. It's very tasty. And etu pumpkin fry, alu fry. Moi la dish ase etu toh khai sabi. Aro etu bi visit kuribole ahi ase yellow color la toh. Chalo dali sabo. Gu, kilo da man te gu. Oh, ahi ase toh pani. Oh, papa, moi la maiki bhat bishi dali dise toh. Sa kilo da nia, bhat loi da aro. Khamuri toh tel. Ha, anda ekta khabi na, na? Tel khabi na? Apni khan bi ena try kuri sabi. Journey ja time te tiffin loi na adha rasta te bhat kha. Interesting ase na? Khabi. Etu manu toh hodai camera lukai. Wow. Etu sob bi ekdam moza para kha ase de. Pura khatam. Item toh mamuli ani nai, sati khan bi. Kina khaise? Brother? Oi, thik para khaise, brother toh. Brother toh na? Khai loise, dholai lobo. Jai kena. O teri, o teri. Gir gaya. Aya. River of life. Pura bhal para khai na etia move kuribole ase. Eman deri nohoi hoise. Hoile bi last time bi yate ahina rokhise, rokhina ki ki khaise etia toh khai loi na olai jai ase. Okay, let's see you in Dimapur. Rasta sabi de. Traffic te ase etia. Workshop kuri loise, tahan ekdam bhal jaga dina ase moikhan ke. Super jaga dina ase. Moikhan toh AC room te ghuma ase. Moi yate ghuma ase. Sir Thonglo yate ghuma ase. Hi ho, oh, hi ho. Aro brother Hisino tate. And aro yate duijon ghuma ase. Etu duijon toh phika kha ase. Etu duijon toh AC te naghumabo koi, fan te ghumabo koi, matha bikhai koi. Fan te ghumabo koi, AC bikhai, matha bikhai. Etu duijon toh hostel te thaka nisna miss kuri thakibo de. Ena ase, bishi special aro etu moi ase. Pet toh choto ase. Snacks time, Mad Angles aro Lays khabole ase.